הפרשה האחרונה חזק מעשי, כתוב ככה: אלה מעשי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים הציבו איסום ביד משה ואהרון. עכשיו תשמעו מילים: ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם. הם יצאו על מנת לנסוע, זה נקרא מוצאיהם למסעיהם. ויכתוב משה על פי השם, ואלה מסעיהם למוצאיהם, הפוך ממה שכתוב קודם. פעמיים כתוב בפסוק, פעם ראשונה כתוב ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם על פי השם, ואלה מסעיהם למוצאיהם. הרבה מדברים המפרשים על זה, אבל אני רוצה להגיד לכם כאן דברים נוירואים, איזה רמזים יש כאן בפסוקים האלה. רבנו בחיי מהגאונים, אחריו כל המפרשים. יש לי פה מלבים והמקדובור. אני רוצה להקריא לכם כמה מילים מהמלבים. למה כתוב כפל לשון מוצאיהם למעשיהם, מעשיהם למוצאיהם. המלבים אומר, אתה צריך לדעת שהפרשה הזאת של מעשי רומז גם על מה שיהיה קודם הגאולה עתידו. הולך להיות מסעות כמו יצאו ממצרים, נכנסו לארץ ישראל, היה מ"ב מסעות, מ"ב. כתוב במקובלים שזה כנגד אור החיים הקודש, כנגד שם מ"ב, אנא בכוח, גדולה תאמין, שם מ"ב, היה מ"ב מסעות. המון סודות מביא האור החיים הקדוש. מי שלומד את זה כמה אפשר להבין, אבל משהו, המון דברים. ככה יהיה, לפני הגאולה יהיה מסעות שיצטרכו לעשות כל מיני תיקונים כדי שיבוא המשיח. דכתיב והבאתי אתכם אל מדבר העמים. הנביא אומר שהגלויות נקרא מדבר העמים, כמו שהלכנו במדבר ממקום למקום, מגלות לגלות, מגזרה לגזרה, כל הגלויות שעברנו עד ביאת המשיח. שכבר ביינו בפירושנו שכיוון על היותם בגולה מרוחקים מכל כיתות אנשים וכו' וכו'. ובוודאי המלבים, היה לו רוח הקודש, המלבים אומר שבוודאי יש ייחוס שמור למדבריות אלה שמהגלויות וטלטולם בדיוק להיות לזיכרון ימים הבאים אחרים. מי שיודע סודות קבלה יכול לראות את המסעות שהיה באלה מעשי, ולראות את כל המסעות מחורבן הבית שעם ישראל יצא בגלויות, ויכול לראות שזה אותו דבר. אנחנו אין לנו עיניים, אבל ודאי שזה קשור אחד בשני. בזה כתוב ויכתוב משה את מוצאיהם למעשיהם, שמסעות אלה יעידו על כל המוצאות אותם באחרית הימים. בזה כתוב פעם מוצאיהם למעשיהם, פעם מעשיהם למוצאיהם. שני סוגי גלויות, יצא ממצרים, וכשנצא מהגלויות לפני המשיח גם זה יהיה מוצאיהם למעשיהם.
כך הוא מעריך מאוד. וכן הנציב אומר רמז לדורות המאוחרים בנדודי ישראל, זה משמרת השם שיהיה כך, כמו שהיה יום יציאת מצרים משומר מכבר, ככה כל עניין המדבריות ומשמרת השם לדורות. וזה בכלל הנסתרות להשם. זה מהנסתרות שרק מקובלים גדולים יודעים איך שזה מסתדר. בקיצור, כולם מדברים על זה. המפרשים שהמסעות זה לא היה סתם מסעות. המסעות זה היה גאולת מצרים, ואחר כך לפני ביאת המשיח יהיה גאולת ישראל דרך תיקונים של מסעות. בזה כתוב פעמיים את המילים האלה. On commence la sikha sur Parashat Massé. Premier passage de la parasha. Et les Massé ben Israël Shalatzu Me'at Yisrael Mitzvotam Be'ad Moshe Aaron. Vayichtov Moshe Motzaehem le Massehem al pi Hashem ve le Massehem le Motzaehem. On voit que la Torah, elle double le langage. Elle dit une fois Vayichtov Moshe Motzaehem le Massehem. Donc ça veut dire Moshe il a écrit toutes les sorties des Bnei Israël, les Massehem, en fonction de leurs étapes, de leur voyage. Al pi Hashem ve voici Massehem le Motzaehem. Voici leur voyage en fonction de leur sortie, de leur départ. Donc on ne comprend pas pourquoi tu me mets deux fois a priori en plus Motzaem et Masseem c'est des termes qui se ressemblent. Et en plus tu me mets deux fois, une fois tu mets Motzaem et Masseem, après tu me dis Masseem et Motzaem. Pourquoi ce langage qui est kafoul, qui est doublé? Il y a beaucoup de Mefarshim qui se posent la question, qui répondent. Il y a le Rabbeinu Bechaye, le Malbim, le Mek Davar, etc. Là on va commencer avec la réponse du Malbim. Le Malbim il explique qu'en fait cette paracha, elle ne décrit pas juste la sortie d'Égypte et les 42 étapes que les Bnei Israël ont dû passer après la Yetziat Mitzrayim. Elle nous explique aussi quoi? Ce qu'il y aura avant la Géoula, avant la Géoula Atchila qui va arriver, on aura un peu le même genre d'étapes, le même genre de Nisyonot, le même genre de Masséem. Les 42 Massaot que les Bnei Israël ont passé, on aura Keilou un peu de la même chose juste avant la Géoula. Le Rachaim, il explique aussi que c'est quoi ces 42, c'est quoi ce chiffre de 42, c'est par rapport au Shem Membed, de Hana Bechoach, etc. C'est des trucs de Kabbalah, etc. Mais c'est un des noms d'Hachem. Mais c'est pour nous dire que voilà, que c'est pas Stam, Hachem, il n'a pas Stam écrit les 42 Massaot juste pour nous raconter une histoire. Non, c'est qu'il y a vraiment un parallèle à faire entre la Géoula de Mitzrayim, la Yetziat Mitzrayim, et la Géoula que nous on va avoir bientôt, Bezrat Hachem. Le pasuk qui dit Ve'etchia etrem midbar ha'amim, et c'est un pasuk dans les Nevi'im qui nous décrivent la Galoute, quand le Beth Amikdash a été détruit, qu'on a dû partir en Galoute, etc. Donc on voit que la Galoute aussi s'appelle Midbar, un désert. Comme la Yetziat Mitzrayim, on est passé par le désert, la Galoute aussi c'est un genre de désert. Et il dit le Malbim que c'est sur Vadaï qu'il y a un rapport exact entre la Géoula et les 42 étapes depuis la sortie d'Égypte, donc jusqu'à l'arrivée en Eretz Israël. Pareil, il y a un rapport entre le Chorban Beth Amikdash, donc la première Galoute qu'on a dû éprouver, qu'on a dû partir, jusqu'à la Géoula Atchida. C'est sûr qu'il y a un parallèle à faire entre ces 42 étapes et les 42 certaines choses qui vont arriver d'ici la Géoula. Et le Netziv aussi, il écrit que c'est un remède justement pour les futures générations. Pareil, le terme Midbariot, il ramène aussi ce terme-là, etc. Et même si c'est des choses qu'on n'arrive pas très bien à comprendre, c'est des choses un peu nistar, c'est pas baro, Vadaï qu'il faut comprendre que c'est pas Stam des voyages. La Torah, c'est pas juste un livre d'histoire qui nous dit voilà, on est passé. Après on est allé à Kivrot Atahava, et après on est allé à Poudon, et après on a fait Refidim, etc. C'est pas un livre d'histoire. Voilà qu'il y a des choses à comprendre, et c'est pour nous dire que la Géoula Bimera Beyaminu, elle sera aussi vis-à-vis de ces 42 Massaot. Donc c'est sûr qu'il y a des similitudes, il y a des rapports entre les 42 étapes de Yetziat Mitzrayim et la Géoula qui va bientôt arriver, Bezrat Hashem. האור החיים הקדוש אומר, נגיד כמה מילים מה שאני קצת מבין, הוא אומר שמה סודות כאלה, דברים נשגבים. כל מקום יש כלל, חז"ל אומרים, כל מקום שכתוב אלה פסל את הראשונים. זה ולא משהו אחר.
רק זה. גם אלה הדברים. נראה כשנגיע לזה בעזרת השם, בשיחה הבאה לדבר על אלה הדברים. אלה מעשה. מה זה בא להגיד האלה? אלה ולא משהו אחר. פסל, זה נקרא הוא פוסל. מה שחוץ מהמסעות האלה, דברים בטלים. אלה מעשה בני ישראל, זה מעשה בני ישראל. מה הוא בא לפסול? אומר האור החיים הקדוש, המסעות האלה היה תיקונים מאוד גדולים לשם המפורש, שם הם בתיקונים מאוד גדולים, כל המסעות. על פי סוד היה תיקונים גדולים. על ידי החטאים הרבים שהיה במצרים, היה המון חטאים. על ידי החטאים הרבים שהיה, השם הקדוש נפגם, היה פגם בשם, שם מ"ב היה פגום, היו צריכים לתקן אותו, לעשות תיקונים על ידי המסעות, מ"ב מסעות. זה היה תיקונים, השם יודע איך לסדר את התיקונים, הוא אומר. אלה מסעות שיש בהם תיקון לשם השם, זה נקרא מסע. אבל כל המסעות שבן אדם עושה המון מסעות בחיים שלו. המון מסעות. הנה עכשיו אנחנו הולכים לעשות מסע בין הזמנים, איזה מסע. הכל תלוי אם יש תיקונים או קלקולים. כדי שיהיה לזה שם מסעות לשם שמיים צריך שיהיה תיקונים גדולים לשם יתברך, ולא חס ושלום קלקולים. זה דברים בטלים, זה הבל הבלים, זה שייך לסטרא אחרא. כל מה שבן אדם עושה, הוא נוסע פה, הולך לשם, עושה עניינים. אם אין בזה תיקונים לשמו יתברך, זה הכל הולך לסטרא אחרא. אלה מעשה, זה נקרא מעשה. זה נקרא דברים חשובים, מסעות חשובות, שהיה שם המון תיקונים. כך אומר האור החיים הקודש. אלה, בזה כתוב אלה. כמה מסעות בן אדם מוצא בחיים שלו. אבל צריך לדעת, זה המסעות עם תיקונים, או מסעות חס ושלום עם קלקולים. Le Or HaChaim, il explique, on sait qu'on a un grand klal dans toute la Torah. Quand la Torah elle emploie le mot Hele, voici cela, c'est-à-dire voici cela, et donc tout ce que je t'ai dit avant, c'est annulé. Comme Hele Adevarim, Hele Masé, etc. On va voir dans la semaine prochaine, Bezat Hashem, pourquoi il y a écrit Hele Adevarim. Pareil, la même chose ici, c'est quoi Hele Masé Ben Israël? Qu'est-ce que ça vient contredire? Qu'est-ce que ça vient annuler? Pourquoi on emploie ce terme Hele? Alors le Or HaChaim, il explique qu'en fait, en Eret Mitzrayim, et même après, etc., les Bnei Israël, ils ont fait beaucoup d'avérotes. Donc, il faut savoir qu'à chaque avéra qu'on fait, ça cause un bgam sur le Kvod Hashem, ça cause un bgam sur certains noms d'Hashem, etc., dans les Sphirot. C'est des choses un peu de Kabbalah, etc., mais c'est logique que quand je fais une avéra, quand je fais quelque chose que Hachem, il n'est pas content, bah forcément, le nom d'Hachem, malheureusement, il est abîmé. Donc, il dit le Or HaChaim qu'à chaque avérote que les Bnei Israël, ils ont fait, ça a endommagé le nom de le Shem Membet. Shem Membet, comme on a dit, c'est le Hana Bechoar. C'est un des noms spéciaux d'Hachem. Et à chaque avéra qu'on a fait, ça a endommagé ce nom-là d'Hachem. Et donc c'est quoi Ele Masé Bene Israël? Pourquoi c'est 42 étapes? Pour nous dire qu'à chaque étape, chaque Masa, c'était pour arranger un peu de Bgima qu'on a fait au nom d'Hachem. Chaque étape qu'on a fait, c'était pour arranger le Kvod Hachem. Et il nous dit le Or HaChaim que ça vient nous dire que les seuls vrais Masaot qui comptent dans la vie d'un homme, les seuls vrais voyages qu'un homme il entreprend, les seuls vrais étapes, les seuls vrais changements dans la vie d'un homme, c'est quoi? C'est uniquement ceux qui viennent pour arranger le Kvod Hachem. Un homme, il peut voyager toute sa vie, le pauvre. Il peut faire tous les voyages du monde. Si ces voyages ne servent pas à arranger le Kvod Hachem, ils ne servent pas à arranger la manière dont tu fais Avodat Hachem, à faire des tikkunim, ça ne sert strictement à rien. Les seuls vrais voyages qui comptent, les seuls vrais masaot qui comptent, les seuls qui valent le coup, c'est quoi? C'est ceux qui visent à faire des tikkunim pour le Kvod Hachem. C'est ça le Ele Masaot. C'est-à-dire toutes les masaot que les Bnei Israël ils ont fait avant, c'était pas important. Les seuls vrais masaot qui comptent maintenant, c'est ceux-là. C'est ceux qui viennent arranger le Kvod Hachem, ceux qui viennent faire des tikkunim sur le bgam qu'on a fait au Kvod Hachem, etc. C'est pour ça que Ele Masaot, ça veut dire, voilà, Hachem il nous décrit maintenant tous les masaot qui ont servi à arranger, à faire des tikkunim sur le Kvod Hachem.
Donc tout ce qu'on a vu avant, c'était pas utile. Ça veut dire encore une fois que un homme, il faut qu'il comprenne que chaque massa qu'il fait, il faut que ce soit uniquement avec un but précis derrière, le but d'arranger le Kvod Hashem et faire des tikkunim. Sinon, un homme il peut voyager toute sa vie et ça sert strictement à rien. C'est pour ça que le mot Elé il a été employé ici pour nous dire que c'est à partir de maintenant que l'histoire des Bnei Israël elle démarre vraiment et c'est tous les tikkunim que les Bnei Israël ont fait à partir de ce moment-là. היסוד הראשון של האמונה שלנו, היסוד הראשון, שכל מה שקורה בטבע הגשמי, הכל תלוי במצב הרוחני, שאתה לא רואה אותו. כל צרות שיש לבן אדם, אפילו הצרה הכי קטנה, הכאב הכי קטן, זה כתוצאה מאיזה עבירה. זה גרם את הצרה. כמה חומר צרות גדולות, עבירות גדולות. אנחנו מתאבלים על החורבן. היסוד הראשון הוא שצריך לדעת שחטאים זה חורבן. אתה רואה חורבן זה חטאים. אתה רואה צרות נוראות זה חטאים. אתה רואה את היטלר עם האחים או מה שהוא עשה, זה חטאים. רק אני לא רואה את זה בעיניים, זה האמונה שלנו. היסוד הכי גדול זה תמיד לעשות קשר בין המצב הגשמי למצב הרוחני. ואנחנו נלמד רמב"ם על העניין הזה. הרמב"ם התחלה של הלכות תעניות. מצווה תעשה מן התורה לזעוק, לצעוק ולהריע בחצוצרות, שופרות, חצוצרות על כל צרה שתבוא לציבור. לצעוק, שמע ישראל, שמע קולנו, שיר המעלות, שנאמר על הצר הצורר אתכם, והראותם מחצוצרות. אז בזמנם היה חצוצרות, היום שופרות, כלומר כל דבר שייצר לכם, כל דבר שזה נקרא צרה, כגון בצורת, אין גשם, יש שנות רעב, דבר, מכת קורונה, מה שהיה לפני כמה שנים, דבר, הרבה, כל מיני צרות, כיוצא בהם, מלחמות, הכל צריך לצעוק להשם יתברך, זעקו והריעו. הכל צריך לבוא לבית כנסת ולהתפלל בקול חזק, עם כל הנשמה להתפלל על זה. ודבר זה אומר הרמב"ם מדרכי התשובה, זה תשובה. שבזמן שתבוא צרה, כאשר בא על בן אדם צרה ויזעקו עליה, הוא צועק להשם יתברך, עד השם הושיע נא, ויריעו, ידעו הכל שבגלל מעשיהם הרעים הוא רע להם. בזה שאני בא ואני צועק ואני אומר אשמנו בגדנו ואני מצטער, אני מראה שהצרות הגשמיות תלויות במצב רוחני. אם אני במצב לא טוב יש צרות, אם אני חוזר בתשובה יש ישועות. ככתוב עוונותיכם היטו, העבירות הם הגורמים של כל דבר. וזה אומר הרמב"ם, האמונה הזאת הוא שיגרום להם להסיר הצרה מעליהם. זה יוריד את הצרה. זה שבן אדם מתעורר בתשובה באמונה והוא מראה לעצמו ולאחרים שהצרות תלויות במצב הרוחני בגלל העבירות. הוא רואה צרות אז הוא רואה עבירות. זה לבד, האמונה הזאת תגרום שלא יהיה צרות. אבל אם לא יזעקו ולא יריעו, לא יתכנסו לבתי כנסיות ויגידו כן יש קורונה, יש מלחמות, זה דבר, זה בטבע. אבל אם לא יזעקו ולא יריעו אלא יאמרו דבר, זה ממנהג העולם יראה לנו, זה הדרך הטבע. צרה זו נקרה, זה מקרה כזה, מקרה כזה, מקרה כזה. וואו, אומר הרמב"ם, הרי זה דרך אכזריות. אתה תאכזר שיהיה צרות יותר גדולות. גורמת להם להידבק במעשיהם הרעים.
תוסיף הצרה הזאת צרות אחרות. הוא שכתוב בתורה, הלכתם ממקרי, תגידו מקרה, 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 או אני אלך איתכם בחמת קרי. כלומר, כשאביא עליכם צרה כדי שתשובו, אם תאמרו שהוא קרי, מקרה, אוסיף עליכם חמת אותו קרי, אני ארביץ לכם הכל. דהיינו בקיצור במילה אחת, הרמב"ם מחנך אותנו שאנחנו צריכים תמיד לקשר בין הצרות לבין החטאים. חטאים זה הצרות, מצוות זה הטובות, חטאים זה הצרות. הכל תלוי ברוחניות. היום למדנו גמרא, היום בשיעור הגמרא שואלת, אולי אישה תהיה פטורה ממזוזה, כיוון שיש הקש בתורה מזוזה לתלמוד תורה, כמו שתלמוד תורה אישה פטורה, ככה מזוזה תהיה פטורה. שאלת הגמרא. הגמרא צועקת, חס ושלום, מה אתה רוצה להגיד כזה דבר? הרי כתוב למען ירבו ימיכם. מזוזה זה אריכות יומים, זה החיים שלנו. מה, אישה לא צריכה חיים? אתה תגיד, היא תהיה פטורה ממזוזה. למען ירבו ימיכם. ככה הגמרא, קידושין, סוף העמוד למטה. החיים תלויים ברוחניות. יש מזוזה, אז אני סיפרתי בשיעור כמה סיפורים יפים. מה שמזוזה, לפעמים טעות במזוזה, קורה צרות גדולות בבית. כשיש טעויות במזוזות זה ידוע, מי לא יודע. היינו באים לרב חיים קניאבסקי, דבר ראשון, תבדוק את המזוזות. יש בבית צרה, בודקים מזוזות. ומוצאים, לפעמים מוצאים, סיפרתי בשיעור היום, איזה דברים נוראים. הרוחניות, מה קשור? הגוי לא מבין כזה דבר, יש על הדלת מזוזה, מה זה קשור? החיים שלנו למען ירבו ימיכם קשור ברוחניות, ככה כל דבר, כל פרט ופרט ופרט קשור. אומר הרמב"ם, זה כתוב כאן, בזה ברגע שבא צרה, מיד עושים תעניות, תוקעים בשופרות כדי לעורר את האדם, לתקן את החטא, ואז מסתלק הצרה. Le premier yesod de notre émouna, qu'un homme il doit avoir, c'est quoi? C'est de comprendre que tout est taloui, que chaque situation dans ton matzav gashmi, il est taloui dans ton matzav ruchani. Ça veut dire que chaque problème de l'homme, c'est le résultat d'une de ses avérotes, que ce soit un problème qui est individuel, que ce soit le problème d'un klal, que ce soit un petit problème, que ce soit un gros problème, il faut se rendre compte que chaque chose, c'est le résultat de nos propres actions. Le Khorban Abaït, c'est pas arrivé stam, faut pas dire il y a eu le Khorban parce que les Romains ils ont voulu nous détruire. Et la Shoah, c'est pas arrivé stam, faut pas dire il y a eu la Shoah parce que Hitler il est arrivé au pouvoir et que ça a fait ça, etc. Non, chaque chose, elle a un lien. Les choses elles n'arrivent pas comme ça n'existe pas. Il n'y a pas de comme ça, il n'y a pas de c'est normal dans le judaïsme. Le plus gros effort qu'un homme il a à faire, c'est quoi maintenant? C'est de faire le lien entre une avéra qu'il a faite et sa punition. Un homme, demain il tombe malade. Alors il doit réfléchir, attends, pourquoi je suis tombé malade? Parce que j'ai fait ça et parce que ça s'est arrivé, etc. Un homme demain, sa voiture, elle a un problème, il doit dépenser 2500 € chez le garagiste. Il ne doit pas se dire, c'est arrivé parce que j'ai roulé sur un clou. Non, pourquoi tu as roulé sur un clou? Pourquoi Hachem il a fait que le clou il se trouve à cet endroit-là? Parce que tu avais fait cette avéra, etc. etc. Se dire, un homme, il faut qu'il fasse ce lien. Le Rambam, il explique, il dit qu'on a une misat assez d'oreille, ta mitzvah lizok, velitzok, imchatzrotzrot, etc. Chaque tsara qui arrive dans le peuple, chaque fois qu'il y a un gros problème dans le clan Israël, il y a un problème, quel que soit le problème, que ce soit de la famine, que ce soit l'épidémie, qu'on avait le corona, que ce soit les guerres, que ce soit les incendies, etc. Chaque problème, il dit le Rambam, qu'on a une date assez d'oraïta de venir au Bet HaKnesset et de prier, de faire des tfilotes. À l'époque, ils faisaient des tfilotes quand on avait les taniotes qui venaient avec le chauffard, etc. De crier, de faire vraiment d'être mitpalel à l'Hachem pour lui demander d'enlever cette tsara. Et c'est ça la vraie tchouva, il dit le Rambam. C'est une des étapes de la tchouva, c'est ça, c'est que dès qu'on a une tsara, de crier vers Hachem. Pourquoi? Parce que si dès que tu as une tsara, la première chose que tu fais, c'est crier vers Hachem. Alors tout le monde va comprendre, tout le monde va dire, ah, je comprends, il a eu une tsara, il a crié vers Hachem. Donc il a réussi à faire ce lien entre une avéra qu'il a faite et la tsara, parce que sinon, pourquoi il crierait vers Hachem? T'as un problème, tu essayes d'arranger le problème avec tes propres moyens, pourquoi tu vas prier vers Hachem? Pourquoi tu demandes à Hachem de t'aider? Ça n'a rien à voir. Donc le fait que lui, ce bonhomme-là, ou tout ce clan, ils arrivent à faire ce lien
en venant prier, en venant crier vers Hachem, en suppliant Hachem. Alors on montre à Hachem que voilà, on a fait des avérotes, on comprend. Et c'est à cause de ces avérotes que Hachem nous envoie ce problème. Et une fois qu'on réussira à faire ce lien, alors Hachem il peut nous aider à enlever la tsara. Mais si on n'arrive pas à faire ce lien, le passage qui dit Avonotechem yit'ou, c'est à cause de nos avérotes qu'on a des problèmes, qu'Hachem nous punit. C'est pas Stam, Hachem il veut nous punir, c'est pas Stam, on a pas de chance, pas de bol, ça arrivé comme ça. Non, va dire que non. Va dire que toute la avérote, c'est ça qui cause les problèmes. Mais si quand tu as un problème, tu calcules pas, et tu dis que c'est logique, et tu dis que c'est normal, alors le Rambam me dit, t'es arzari, t'es cruel avec toi-même. Pourquoi? Parce que tu vas avoir d'autres problèmes, tu vas avoir d'autres tsarotes à t'occuper. Hachem, il va t'envoyer des tsarotes, jusqu'à ce que tu comprennes que c'est à cause de ta avérote que les tsarotes elles viennent. Donc si tu dis que c'est le micré, non, c'est le hasard, etc. Alors Hachem aussi va dire, ok, alors moi aussi Agnolach imachem bekeri. Si vous vous dites que c'est micré, alors moi aussi je vais plus m'occuper de vous. Je vais plus avoir la gacha pratit et vous allez devoir vous débrouiller tout seul. Donc ça, c'est la pire chose qui peut arriver à un homme, c'est ça, c'est qu'Hachem il soit plus attentif à lui. Donc il faut faire ce lien entre nos avérotes et les tsarot. Et c'est pas simple comme ça, comme on a vu dans la Gemara aujourd'hui, que la Gemara elle a une avamina, que la femme elle est ptoura de mezouza. Pourquoi? Parce qu'il y a un ikash avec Talmud Torah. De la même manière que la femme elle est ptoura de Talmud Torah, alors peut-être qu'elle serait aussi ptoura de mezouza. Et la Gemara direct elle dit quoi? Elle dit mais mapitom, la mitzvah de mezouza c'est quoi? C'est arichutamin, le manier bouye mechem. Donc va dire quoi? Une femme elle n'a pas besoin de vivre longtemps? C'est sûr que oui. Alors on ne comprend pas quel rapport entre la mitzvah de mezouza et la mitzvah de arichut yamim. La mitzvah de mezouza, c'est écrire sur un parchemin, mettre sur le linteau de l'importe. Et arichut yamim, c'est simple, si un homme il est en bonne santé, s'il fait attention à ce qu'il mange, il fait attention à sa santé, etc. Alors il va vivre longtemps, mais à Kesher. Justement, c'est ça, c'est ce qu'on a dit. Quand tu vois bien que même la Gemara elle-même, elle est tlouya, l'arichut yamim. Dans ta mitzvah, il faut comprendre que chaque mitzvah, ça me rapporte des tovot. Chaque avera, ça me rapporte des tsarot. Comme nous, quelque chose de méfoursam, que dès qu'il y a quelqu'un qui a un problème dans sa maison, première chose qu'on fait, c'est quoi? Vérifier les mezuzot. Quel rapport? Ok, j'ai plein de problèmes d'argent, ma voiture elle se casse, ma machine à laver elle se casse, il y a des problèmes d'argent, vérifie la mezouza. Quel rapport? Fais attention à ce que tu achètes. Non, vérifie les mezuzot. Pourquoi? Parce que, voilà, souvent on entend des histoires, après ils ont vérifié, ils ont vu qu'il y avait un trou dans cette lettre, et que le parchemin il était à l'envers, et que, etc., etc. Bah, que voilà, il faut comprendre que c'est pas stam. Un gars il comprend pas ça, un gars tu vas lui dire, tu sais, j'avais beaucoup de problèmes de santé, j'ai vérifié ma mezouza. Je l'ai arrangé, j'ai arrangé le ktav, etc. Et après, au Hachem, tout ça a arrangé. Le gars, il va te dire, mais quel rapport? La mezouza, c'est une chose. Ta arichut yamim, c'est une autre chose. Un juif, il faut qu'il comprenne ça, que non. Que chaque mitzvah, ça rapporte des tovot. Chaque avera, Hachem, ça rapporte des tsarot. Il faut comprendre que chacune de nos actions, elle a une totsa. C'est pas stam. Le monde, il n'est pas efker. Hachem, il fait pas les choses au pif. Chacune de nos actions, c'est elle qui est moïla pour changer le cours de nos vies. Donc plus nous on arrive à faire des mitzvot, plus on aura des tovot, plus chas v'shalom on tombe dans les pièges du yetzer, plus il y aura des tsarot. Et même quand on a une tsara, chas v'shalom, la première chose à faire c'est d'être soek el Hachem. Et c'est que comme ça qu'Hachem il peut nous enlever les tsarot, parce qu'Hachem il est mit avec filatam. Hachem il veut qu'on prie vers lui. C'est pour ça qu'il envoie des tsarot. Donc si on arrive à faire ces efforts-là, dès qu'on a un problème, la première chose à faire c'est se tourner vers Hachem, mais pas essayer de trouver une autre solution. Ah non mais je sais pourquoi, ça arrive à cause de ça, à cause de ça. Non, prier vers Hachem et dire à Hachem être modé, c'est à cause de mes averot, et comme ça Hachem il peut enlever les tsarot. אנחנו בפרשיות האלה עסקנו מלחמת מדיין, הוא מלחמת מדיין. וידבר השם אל משה לאמור פרשת פנחס, צרור את המדיינים, צריך לשנוא אותם, והכיתם אותם להרוג אותם, כי צוררים הם לכם. מה שהם עשו לכם בנכליהם, אשר נקלו לכם על דבר פאור. כל עצת בלעם, הבלעם לזנות מה שהוא עשה. הרש"י אומר שהפקירו בנותיהם לזנות כדי להטותם אחר פאור, הפקירו את הבנות לזנות, ואז אחר כך היה כבר עבודה זרה, מה שהם עשו להם. אז כמעט שהשם הרג את כל עם ישראל, או חילית את בני ישראל, הגיע פנחס והציל את עם ישראל וכו'. אני רוצה ללמוד אתכם מדרש על הנושא הזה. מדרש רבה. צרור את המדיינים, אומר המדרש, למה? כי צוררים הם לכם. מה הם עשו? הם נלחמו איתנו, הם באו להרוג אותנו, הם הפקירו את הבנות לזנות. זה נקרא צוררים? מכאן אמרו חכמים, הבא להורגך השכם להורגו. מה זה הורגך? איפה הורגך? רבי שמעון אומר,
מניין שהמחתי את האדם יותר מן הורגו. מי שמביא את האדם לחטא זה יותר גרוע ממה שהוא הורג אותו. אלה שמחטיאים אותנו יותר גרועים מהחמאס, מהחיזבאללה, מאיראן, יותר גרועים. למה? מדרש, שימן, מניין שהמחטיא את האדם יותר מן הורגו, שהורגו הורג אותו בעולם הזה, ויש לו חלק לעולם הבא. והמחטיא את חברוי, הורגו בעולם הזה ובעולם הבא, מוציא אותו גם מן העולם הבא. שתי אומות קידמו את ישראל בחרב ושתיים בעבירה. המצרים והאדומים קידמו בחרב, אמר אויב עוד לא יפסיק, אריק חרבי. ויאמר אליו אדום, לא תעבור בחרב וזה לקראתך. המצרים והאדומים. ושניים בעבירה, הכשילו אותנו בעבירות. מואבים והמונים בעבירות. על אלה שקידמו בחרב כתוב, לא תתעב אדומי, לא תתעב מצרי. אבל אלה שקידמו אותנו בעבירה, להחטיא את ישראל, לא יבוא המוני ומביא, גם דור עשירי לא יבוא עד עולם. המאמר הזה צריך לפתוח לנו את העיניים, לראות השקפת אמת, מה זה נקרא חטא, מה זה חטא. יותר גרוע ממחבל שבא עם סכין, יותר גרוע. אתה הולך ברחוב ועוברות שם אנשים פרוצות במלבשי פריצות, זה יותר גרוע מהחיזבאללה והחמאס. זה דעת תורה. הם מחטיאים אותך, אז הם מוצאים אותך גם מכאן וגם מהעולם הבא. מה עם חז"ל? מה עם המפורסם? גדול המחטיא יותר מן ההורגו. סך הכל מה הם עשו? הם עשו דברים, הביאו את הבנות שלהם לזנות, מזה נהיה כל הצרות הגדולות. אם לא היה פנחס בן אלעזר, השם היה מכלה את עם ישראל. איזה חרון אף היה, איזה כעס בשמיים היה. לא באו עם פצצות, לא באו עם סכינים. המצב היום ברחוב הרבה יותר גרוע מאשר המצב עם חיזבאללה ואיראן, שרוצים להרוג אותנו. הם רוצים להחטיא אותנו. גדול המחטיא יותר מן ההורגו. Le Rav, on remonte quelques parachutes. Dans Parashat Pinchas, on voit que Hachem il demande à Moshe Tzror et Midjanim. Dans Milchemet Midjan, on voit qu'on a un set de Horaïta de Tzror et Midjanim. On a une mitzvah de faire la guerre aux Midjanim. Il faut les haïr, vraiment, il y a des vrais psukim, il faut les détester, il faut vraiment les frapper, il faut leur faire la guerre, il faut les tuer. Pourquoi? Arrête, ça n'a pas l'air très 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 grave ce qu'ils ont fait. On voit qu'ils ne sont pas venus nous faire la guerre, ils ne sont pas venus nous faire la guerre avec des épées, etc. Qu'est-ce qu'ils ont fait les Midjanim? Benichlem, ils ont donné leurs filles, tous leurs filles, les notes des rois, etc., les filles des nobles, ils les ont rendues Efker pour les Bnei Israël, ils les ont rendues Efker d'aller faire du znout, etc., voilà, pour faire fauter les Bnei Israël. Ils ont rendu leurs filles vraiment comme des filles de mauvaise famille. Et on voit que ça a été tellement grave que si ce n'est que Pinchas, il a vengé l'honneur d'Hachem, Bekano et Kinaché, etc., Hachem, il aurait tué tout le peuple. Hachem sonnait Zima, Hachem il déteste tellement le znout, etc., que si ce n'est que Pinchas il était venu avec la lance, il avait arrêté tout ça, Hachem il aurait détruit tout le peuple. Hachem il n'a pas de problème. Hachem, tout ce qu'il déteste le plus au monde, c'est le znout. Le znout, Hachem il ne peut pas supporter. Donc si Pinchas il n'était pas venu, ou là qu'il y aurait, l'histoire elle se serait arrêtée là, l'histoire des Bnei Israël. Pourquoi? Mais ça n'a pas l'air très très grave. Le Rav il nous cite un midrash dans Pinchas, le pasuk qui dit Kitzori même lachem, le midrash il dit Mikan, on aimait la mettre que quoi? Que Abba l'argechash kem l'argo. Celui qui vient pour te tuer, alors devance-le et tue-le en premier. Rabbi Shimon il dit pourquoi? Il dit parce que Amarti est Arabim, celui qui fait fauter quelqu'un, Amarti, celui qui fait fauter, il dit Minaïn chez Amarti, il est Yoter Mina Orgo. D'où on sait que celui qui fait fauter quelqu'un,
il est encore plus dangereux, il est encore plus fautif que celui qui le tue. Il dit parce que quelqu'un qui te tue, s'il y a un terroriste qui vient Chas Shalom et il nous tue, bon, on les a tués les Olamazé, mais on aura encore l'Olam Haba, on monte, on a notre Olam Haba. Mais maintenant, quelqu'un qui te fait fauter dans n'importe quelle avéra, dans le znou, dans le lachon hara, dans quoi que ce soit, non seulement il te fait fauter au lamazé, mais même au lamaba tu l'auras pas. Quelqu'un qui te fait fauter, c'est très très grave. Le lamaba tu l'auras pas. Donc de là on voit qu'un marty, il est plus dangereux que celui qui te tue. Il ramène une preuve, le midrash il continue, il dit que nous on voit que les mitzrim et les Edomim, ces deux peuples-là ils sont venus, ils ont essayé de nous faire la guerre avec des épées. Les mitzrim ils sont venus, ils ont essayé de nous faire la guerre. Les Edomi aussi, bon, on les a battus, etc. Mais après Hachem il a dit bon. Après un certain temps, on peut les accepter dans le cal. Un Mitzri qui veut venir se convertir, on peut l'accepter au bout d'un certain temps. Alors que les Moavis et les Ammoni, eux, ils ont essayé de venir nous faire la guerre, pas avec des armes, avec des bombes, etc. Ils sont venus avec quoi? Ils sont venus nous faire fauter avec de la pritsout, etc. Ceux-là, même acharé 10 générations, même 10 générations après, on ne peut pas accepter un Moavi ou un Ammoni. Lo yavou bekalachem, on ne peut jamais les accepter. Pourquoi? Arrête, ça n'a pas l'air si grave que ça. Qu'est-ce qui s'est passé? Non. Ça nous expliquait, comme on a dit, que quelqu'un qui vient essayer de te faire fauter, quelqu'un qui vient essayer de te tuer ta neshama et ta ruchaniyut, il est encore plus dangereux que quelqu'un qui vient te tuer ta gashmiut. Quand on se balade dans la rue, et malheureusement il y a des filles qui ne sont pas très bien habillées, etc., il faut se rendre compte que ça fait plus de dégâts qu'un missile de 500 tonnes de l'Iran ou du Hamas. Quelqu'un qui arrive à te faire fauter, si tu arrives à, malheureusement tu fautes dans ta ruchaniyut, c'est très très grave les dégâts que ça fait. C'est beaucoup plus grave que dans la ruchaniyut, que dans la gashmiut. Et les Midjanim, etc., ils ont réussi à faire fauter les Bnei Israël dans ça, avec les femmes. Comme le Midrash continue, qu'ils ont fait venir les vieilles femmes avec les jeunes femmes, ils les ont fait rentrer dans les chanouyot, etc. Et qu'après, ça fait fauter tout le klal. Donc on voit que quelqu'un qui te fait fauter dans la rouchaniout, c'est 1 milliard de fois plus grave que dans la gashmiout. La rouchaniout, tu perds aussi ton lamazé et ton lamamba. Alors que la gashmiout, tu perds juste ton lamazé, mais ton lamamba, il sera intact. C'est pour ça que la Milchemet Midjan, on est si sévère avec les Midjanim, parce qu'ils ont voulu nous faire fauter, non seulement dans la gashmiout, mais aussi dans la rouchaniout. C'est pour ça qu'on est très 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 sévère. Et que c'est la chose qu'Hachem il déteste le plus au monde, c'est nous faire fauter dans notre rouchaniout. אלה מעשי בני ישראל. כל החיים שלנו זה מסעות. אחד המסעות הכי גדולים, קשים וחשובים, זה מסע בין הזמנים. עוזב את הבית, הבית שלנו זה הבית מדרש, עוזב את השכינה והולך למקומות הכי מסוכנים. אם אחד היה נוסע עכשיו, הולך ללבנון, להיכנס איפה שהחיזבאללה הורגים, מסוכן מאוד, יש מקומות מסוכנים. להסתובב היום ברחוב זה מקום מסוכן. גדול המחתו יותר בנגוז, זה יותר גרוע מה שהריגה. איך איפה אתה הולך? לאן אתה הולך? בין הזמנים זה מצב נורא נורא מסוכן, שצריך הכנה גדולה לזה. כאשר בן אדם נוסע למקום מסוכן, הוא מכין את עצמו. כמה ימים טובים הוא מכין. עם נשק, עם אוכל. הולכים למקום שאין אוכל, מכינים אוכל. הולכים למקום שאין שם אור, מכינים פנס לראות אור. מכינים, מתכוננים. לבין הזמנים צריך הכנה מאוד גדולה. אתה הולך למקומות של סכנת נפשות אמיתית, סכנה רוחנית, שזה גורם את כל הצרות. כל היסודות של החורבן זה חטאים. הכל בזה אנחנו מתאבלים. על מה מתאבלים? כדי לעורר אותנו לחזור בתשובה, לתקן את סיבות החורבן. סיבות החורבן זה חטאים. הגמרא אומרת מפורש, קראנו במסכת י"ט, בית ראשון מפני מחרה, בית שני מפני... היה שם עבירות חמורות. צריך מאוד להיזהר, הדור שלנו היום, לפני ביאת המשיח, נמצאים היום במקומות סכנה גדולה לרוחניות. אני כבר לא מדבר על הביטול תורה, על הביטול תפילות, שהרבה פעמים לא מתפללים בציבור בגלל... אני מדבר על הרחמנא ליצלן, מה שהיה במדיון, גודל המחתיר. היום הפריצות ברחובות היא נוירו מאוד. התמונות שנמצאים ברחובות, הנשים שהולכות ברחוב. זהירות,
זה כמו מחבל מתאבד, כמו מחבלים. הולכים עם פצצות, רוצים להרוג אותך. צריך לעשות המון הכנות. עוד מעט אנחנו נוסעים למסע, מה זה בין הזמנים? צריך מאוד מאוד להתכונן עכשיו, הימים האלה, ללמוד הרבה תורה, הרבה מוסר, להכין קבלות, איפה אני אהיה, איפה אני אלך, לאיזה טיולים הולכים טיולים. וישב ישראל בשיטים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. אומר האור החיים, מה זה שיטים? זה טיולים. הם יצאו לטיולים מחוץ למחנה, שם הזונות חיכו להם. מה זה טיולים? היום כל טיול שאתה עושה צריך עיון. מה איזה מין טיולים? צריך מאוד להיזהר. הימים האלה שאנחנו אבלים על החורבן, צריך יסוד אבלות זה עליי, על החטאים שלי. קודם כל שאני אהיה מתוקן, אחר כך אני אתקן את העולם גם. אבל שאני אהיה מתוקן, קבלות תשובה ומעשים טובים, להכין תוכנית לבין הזמנים, זה קריטי, פיקוח נפש אמיתי, זה עיקר החורבן, זה עיקר התשעה באב שלנו. כל הקינות שאנחנו יושבים על הארץ ובוכים, מה זה? זה לגרום להתעוררות, לתקן את המעשים, לסלק את החטאים מאיתנו. Il faut se rendre compte qu'un des plus grands voyages, un des plus grands massas qu'un homme il va devoir accomplir, c'est dans 10 jours. C'est quoi? C'est le massa de Ben Azmanim. Il faut comprendre que vous allez quitter la maison. La maison c'était ici pendant un an. Vous allez quitter Bnei Brak, vous allez quitter la Yeshiva, vous allez quitter les Rabbanim. Et vous allez rentrer à Paris, à Marseille. Ça va être très très compliqué le delta entre ce que vous voyez ici et ce que vous allez vivre là-bas. Ça va être très très compliqué, c'est très dangereux. Il faut savoir que sortir dans la rue, c'est pas simple, c'est pas moutard comme ça de sortir dans la rue, de se balader. Le Roi Chaim il dit quand ils ont fauté les Bnei Israël avec les zonotes, c'était à Shittim. Shittim c'est quoi? C'est les Tchioulim, le Roi Chaim il dit. Que c'est à ce moment-là que le Yetzara du Znout il les a attrapés, c'est quand ils sont sortis pour rien faire. On se balade, on va se balader. Non, c'est pas comme ça. Il faut se rendre compte que tout le Yesod qu'on a dit, c'est que c'est nos Averot qui ont causé le Khorban par exemple. Donc c'est à nous d'arranger toutes ces Averot pour reconstruire le Beth Amikdash. On prie toute la journée, on veut le Beth Amikdash, on veut le Beth Amikdash. C'est à nous de faire ces efforts-là. Et quand un homme il part en voyage, Nagid il part une semaine en voyage, alors avant il se dit ok, alors j'aurais besoin de ça et ça, j'aurais cette nourriture, j'aurais besoin d'une lampe, j'aurais besoin d'une tente, etc. Vadaï qu'un homme quand il se prépare pour un voyage, il se prépare bien. Vadaï que nous pareil, quand on se prépare pour le Ben Azmanim, c'est maintenant qu'il faut se préparer. C'est pas une fois que 10 minutes avant de sortir que ton copain il t'appelle et te dit ah, viens on va là-bas qu'il faut réfléchir. Non, c'est déjà maintenant. Qu'est-ce que tu vas faire pendant Ben Azmanim? Où tu vas aller? Est-ce que tu vas être kové à des chavrutot? Est-ce que tu vas avoir tes tefilot béminyan? Est-ce que tu vas qu'est-ce que tu vas faire? C'est maintenant qu'il faut faire tous ces calculs. C'est pas là-bas. Et Vadaï qu'il y a un vrai danger de sakanat nefashot. C'est pire, comme on a dit, c'est pire que des terroristes qui peuvent te tuer de chair et de sang. Non, c'est encore plus grave. Et donc c'est à nous de faire tous ces efforts-là dès maintenant, pas attendre 10 minutes avant de passer le pas de la porte. C'est maintenant à faire les efforts pour savoir comment on se prépare, comment je suis mis de connaître, qu'est-ce que je vais faire, où est-ce que je vais aller, comment je vais m'en sortir, etc. Et c'est qu'en faisant ce travail-là maintenant que pendant le Ben Azanim, on pourrait essayer d'avoir un Ben Azanim qui est Tahor, qui est Kadosh, et essayer de capitaliser sur tout ce qu'on a appris cette année. Et pas stam jeter tout à la poubelle et dire ah c'est bon, je suis plus à la yeshiva, maintenant c'est les vacances. Parce que le Ben Azmanim, c'est aussi un Zman, c'est le Zman Ben Azmanim, c'est pas stam les vacances. Et c'est à nous de faire ces efforts-là pour essayer de laisser notre Ben Azmanim Kadosh comme on a pu essayer de rendre notre année Kdosha. Ben הזמנים זה מצב או שאתה עולה מאוד, מתעלה, על ידי שאתה עומד בניסיונות, אתה עולה, כל ניסיון שאדם עומד הוא עולה, מתעלה. אתה יכול אחרי בין הזמנים להיות בעל מדרגה הרבה יותר גדולה מאשר נסעת הביתה, עמדת בניסיון, או חס ושלום נופלים לגמרי. מאבדים את כל הקניינים הטובים שקנינו במשך הזמן בישיבה, מאבדים את זה עם העבירות שאנחנו עושים. בין הזמנים זה או ככה או ככה. אני מברך אותנו, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנכין את עצמנו עם הרבה סייעתא דשמיא, והשם ישמור עלינו בשמיר ומעולו, שהבין הזמנים הזה יהיה בין הזמנים של עלייה בדרגות, שאחר כך נבוא לחודש אלול הרבה יותר גדולים וחשובים מאשר יצאנו מהישיבה. הכל תלוי במצב הניסיונות שלנו.
השם ישמור אותנו מכל דבר רע וידריך אותנו, יפתח את עינינו לראות איפה להיות, איפה לא להיות, ונזכה על ידי כל השמירות האלה לתיקונים, שזה יהיה מסע של תיקונים, מתקנים את שם השם על ידי המסעות שלנו, ניסיונות, תיקונים, ולא חס ושלום קלקולים. אמן, סלע. Le Ravi dit que pendant Ben Azmanim, il n'y a pas d'entre-deux. Soit on monte et on capitalise sur tout ce qu'on a fait pendant cette année, et on monte en Madriga, en Elul, on arrive, on est tout en haut, on choque tout le monde. Soit Chaz et Shalom, on ne profite pas de notre Ben Azmanim. Il n'y a pas de je stagne, il n'y a pas de je sors du Ben Azmanim comme quand je suis entraînant. Soit tu montes tout en haut, soit Chaz et Shalom, tu descends. Et en Elul, tu arrives et tu dois tout recommencer à zéro. Donc Bezrat Hashem, le Rav, il nous bénit, qu'on arrive à être Meshamer Otanu, qu'on arrive à garder notre Shmira, qu'on arrive à garder nos yeux, qu'on arrive à utiliser bien notre temps, Bezrat Hashem, et que grâce à ça, grâce au srout de tout ça, on arrive à être Metaken, Bezrat Hashem, toutes nos Averot, et qu'on arrive à rendre ce voyage de Ben Azmanim plein de sens, Bezrat Hashem. Amen.